נחמה, okay, תודה רבה. הײַנט טרעפֿן מיר זיך אין דער ראַם פֿון Learn Yiddish and Yiddish Literature Online, און דאָס איז אַ טרעפֿונג נומער, אויב איך האָב נישט קיין טעות, 324. Wow. אדער 323. ווי מיר זאגן, דאס איז שוין דער פערטער יאר אז מיר לייענען, זעצן איבער און אנאליזירן אידישע ליטעראטור. און איידער מיר גייען ווייטער מיטן ארטיקל פון שטריגלערן, וויל איך אנרירן א טעמע וואס לאזט אונז נישט רוען, נישט אין ישראל און נישט אין דער אידישער וועלט. עס איז קיין ספק נישט, there is no doubt, אז דער זיבעטער אקטאבער 2023, דאס וואס איז געשען דעם זיבעטן אקטאבער, אין אט דעם שבת פון שמחת תורה, לאזט אונז נישט אפ ביז היינט. ווען איך הער זיך צו צו דער ראדיא ביז היינט, הער איך הונדערטער און טויזנטער דערציילונגען וואס איז געשען מיט די מענטשן פון די קיבוצים אין אט דעם טאג, דעם זיבעטן אקטאבער. און צווישן די זאכן וואס מענטשן רעדן וועגן זיי, זענען דא די וואס זאגן דער זיבעטער אקטאבער איז אזוי ווי דאס וואס איז געשען אין דער שואה, און אנדערע זאגן ס'איז נישט אזוי. איך וויל אנרירן, I want to touch, איך וויל אנרירן דעם פאראלעל צווישן דאס וואס איז געשען דעם זיבעטן אקטאבער און דאס וואס איז געשען אין דער צייט פון דער שואה, פון גאר אן אנדער פערספעקטיוו. ביז אהער, ווען מענטשן רעדן אויב דער זיבעטער אקטאבער איז ווי די שואה אדער נישט, רעדן זיי וועגן דאס וואס די דייטשן און די אראבישע נאציס האבן געטאן. אבער עס איז דא אן אנדער פערספעקטיוו וואס איז נישט ווייניגער וויכטיג און אפילו נאך מער וויכטיג, און דאס איז די פראגע צי זענען פאראן פארגלייכן, similarities, צווישן די רעאקציע פון אידן אין דער צייט פון דער שואה און אין דעם טאג פון זיבעטן אקטאבער 2023. און איידער איך זאג וואס איך וויל זאגן, פרעג איך אייך צי קענט איר אנווייזן וועגן ענליכע אספעקטן פון דער רעאקציע פון אידן אין דער צייט פון דער שואה און בעת דעם זיבעטן אקטאבער. נחמה, מה את אומרת? ערשטנס, איך איך זע, איך, oh my God, I'm losing my Yiddish, I don't, איך, מיין מיינונג איז, אפשר קען זיין אז. עס איז מער אין גלײַכנס מיט אַ פּאָגראָם. און עס די איז מער, איין מאָמענט, עס איז מער וואָס? אין גלײַכן, צוגלײַכן מיט אַ עס איז מער ענלעך צו אַ פּאָגראָם. יאָ, ווײַל נאָך אַ פּאָגראָם, עס איז געווען אפֿשר גיך און violent, און עס זײַנען געווען נאָך די פּאָגראָמען רעאַקציעס פֿון די ייִדן. אַזוי, נישט ווי הײַנט צו טאָג די רעאַקציעס אין ישׂראל און אין דער וועלט, אָבער עס זײַנען געווען אַוודאי רעאַקציעס. אפֿשר זיי האָבן גערעדט וועגן זייערע אייגענע רעאַקציעס אין דער היים, שטילערהייט, אָבער I don't know, עס איז one of the hostages, זײַן טאַטע האָט גערעדט, אפֿשר ער איז אַ היסטאָריקער, אַ פּראָפֿעסאָר. כן, פּראָפֿעסאָר חן. כן, און ער האָט געזאָגט, אַז דאָס איז נישט ווי די שואה, דאָס איז נישט גאָרנישט צו טאָן מיט דער שואה. און איך וויל וויסן פֿון אײַך, ווי אַזוי דאָס איז ענלעך צו. אוקיי, וועגן דעם וועלן מיר באַלד רעדן. ורה, מה את אומרת? יש similarities, יש פרללים, יש דברים דומים בריאקציה או בהתנהגות של היהודים בזמן השואה ובשביעי באוקטובר? לא, לדעתי, פשוט בגלל שעכשיו ליהודים יש מדינה שלהם, אז הם מרגישים שהם, שיש להם כוח, והם יכולים לעשות מה שצריך לעשות, אבל מה צריך לעשות אינני יודעת. אוקיי. יש לנו עכשיו שלמה. כן. כן. אָבער מיר נישט שלמה. שלמה הגיע? הגיע. But he's mute. He's mute. You have, Shlomo, can you, שלמה, אתה יכול לדבר? Can you put your microphone on? אני לא יודעת למה. שלמה יכול לדבר? No, his microphone is off, so if he's speaking, we can't hear him. אני לא יודעת למה. ורה, אולי תטלפני אליו ותגידי לו? לא, אני שלחתי לו ask to unmute. אוקיי. והוא, כן, נחמה? איך וויל זאָגן, אַז אין דער צײַט פֿון די שואה, די ייִדן האָבן נישט געהאַט זייער אייגענע ממשלה, זיי האָבן געהאַט, יאָ, קהילות, צווישן דאָס האָט איר זיך. געזאָגט, כן, דאָס האָט איר געזאָגט. אָבער איך רעד נישט וועגן דער סיטואַציע פֿון די ייִדן, נאָר איך רעד וועגן דער רעאַקציע פֿון די ייִדן. צי זענען פֿאַראַן ענלעכע אַספּעקטן, similar aspects, אין דער רעאַקציע פֿון די ייִדן אין דער צײַט פֿון דער שואה און אין 7. אָקטאָבער. שלמה יכול לדבר? הוא עדיין ב unmute, ב mute. כן, אבל אם הוא קיבל את האימייל שלך, הוא ודאי מבין שהוא צריך לפתוח את המיקרופון. אני אתקשר אליו. כן. טוב, אז אני אתחיל להסביר. מה הוא אחד האספקטים, וואס איז איינער פון די וויכטיגע ענליכע אספעקטן אין דער רעאקציע פון אידן בעת דער שואה און דעם זיבעטן אקטאבער 2023? און איך וויל זאגן אזוי. כן, ורה. או, סוף סוף, שלמה, שומעים אותך. אתה יכול לדבר? אתה, הנה אני מדבר, אתה שומע אותי? כן, רק לפני שנייה אני מתחיל לשמוע אותך. השאלה שלי שאנחנו דנים בה עכשיו היא בדיון בין בימינו, האם השביעי באוקטובר יש בו אספקטים דומים למה שקרה בשואה? יש כאלה שאומרים יש ויש כאלה שאומרים אין, ואני מנסה עכשיו להסביר שכל אלה שאומרים יש ואלה שאומרים אין, מדברים על מה שהנאצים והנאצים העזתים עושים ליהודים. אבל יש אספקט הרבה יותר חשוב כדי להבין את ה similarity, וזוהי ההתנהגות והתגובה של היהודים עצמם בשואה ובשביעי באוקטובר. ואני שאלתי, לפני שיכולת להשתתף, האם מישהו מכם רואה דברים דומים בהתנהגות של היהודים בזמן השואה ובשביעי באוקטובר? יש לך מה להגיד על זה, שלמה? לפני שאני... כן, אני חושב שאנחנו רואים, בא לכתב בשפתיי, אבל אני חושב שאין מנוס מלומר את זה, כן. שאותם אנשים שהותקפו בעוטף עזה, כיוון שהם שייכים לסקטור שאיננו מחבב ביותר את הממשלה, וכיוון שהם מתנגדים לממשלה מעיקרם, הם מקבלים את היחס המגיע להם במרכאות. וזה אומר שהטיפול בחטופים הוא טיפול כושל, והטיפול בשיקום... לא, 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 רגע, רגע, אני לא מדבר, אתה עובר לנושא אחר. אני לא שואל על מה שקורה עכשיו. אני שואל, האם ההתנהגות של היהודים, היהודים כלפי הנאצים והיהודים כלפי העזתים, יש אספקטים דומים? זה מה שאני שואל. אני חושב שאי אפשר לנתק את זה. האוכלוסייה הזאת, תשמע, גם בתקופת השואה היו כאלה שאו שהתעלמו או שלא התייחסו לאותם אנשים, לאותם מסכנים שקרה להם מה שקרה, ואנחנו רואים את זה גם היום. אבל אתה שוב, אתה חוזר ליחס אל היהודים על ידי כל מיני גורמים. אני שואל על היהודים עצמם. אני מדבר על היהודים עצמם. אני מדבר על היחס של שלטונות היהודים, כמו שהיו, גם בתקופת השואה, היו כאלה שהמעיטו במה שקרה, ולא התייחסו למה שקרה, ואנחנו רואים את הדבר הזה גם היום, זה הכל. כן, אבל זה נושא אחר, אני מנסה להסביר. אותי מעניין בשאלה שלי, ואני אגיד מה אני חושב, אותי מעניין בשאלה שלי, כיצד יהודי מזרח אירופה נתפסו על ידי הנאצים מצד אחד, ויהודי הקיבוצים בארץ על ידי הנאצים העזתים מצד שני, לא מוכנים והופתעו ולא היו מספיק מודעים ומוכנים למה שהנאצים משני הכיוונים הכינו להם. למה זה קרה? זו השאלה שלי. עכשיו, התשובה שלי זה לא התשובה שלי, מה שאני אגיד או לא אגיד, אני לא הייתי לא בשואה, לא בקיבוצים, אני רוצה לצטט את יצחק כצנלסון, שהיה בגטו ורשה, והיה במחנה ויטל תחת שלטון הנאצים, מה הוא כותב לעניין הזה ב-1944, כשהוא ספון במחנה ויטל של הנאצים, הוא מנסה להסביר מדוע היהודים לא התנגדו למה שהנאצים עשו להם, ואני מוסיף, ומדוע יהודי הקיבוצים, היו נדמה לי כ-28 קיבוצים, נתפסו עם המכנסיים למטה ולא היו מוכנים לא מנטלית ולא הופתעו במילה אחרת. הרי היהודים לא אידיוטים. היהודים יכלו בזמן השואה, אחרי כל מה שקרה איתם עד ל-1944, יכלו, אני לא אומר שעשו את זה, לחשוב על מה שעומד לקרות להם. ובקיבוצים בשביעי באוקטובר, אחרי היחס של חמאס והאידיאולוגיה שלהם, היו יכולים להתחיל לחשוב ולהתכונן ולא להיתפס בלתי מוכנים. השאלה שלי, שאליה אני ארצה לענות תשובה, במילים של כצנלסון, לא במילים שלי, השאלה שלי היא איך זה קרה שיהודי מזרח אירופה ויהודי הקיבוצים לאחר כל מה שהם עברו בשואה ולאחר הניסיון של יהודי הקיבוצים, יהודים בכלל עם חמאס, איך שתפסו אותם לא מוכנים. זאת השאלה, ואני קצת שואל אותה מתוך פליאה. הרי אנחנו לא עם של אידיוטים ולא עם של תמימים. מה, אנחנו לא הרגשנו ולא שמנו לב שגם בשואה וגם באידיאולוגיה החמאסית זוממים להכחיד אותנו? ואם שמנו לב, ואם שמנו לב, איך תפסו אותנו לא מוכנים? נחמה, רצית להגיד משהו? Yeah, איר קענט זאָגן דאָס אויף ייִדיש, ווײַל איך האָב נישט פֿאַרשטאַנען, גוט. וואָס שלמה האָט געזאָגט און איך וועל דאָס וואָס זאָגן אין איר- קורצן. דאָס, וואָס שלמה האָט געזאָגט, ער האָט געפּרוּווט ענטפֿערן אויף אַן אַנדער פֿראַגע, וואָס איך האָב נישט געפֿרעגט. די פֿראַגע, וואָס איך האָב געפֿרעגט, איז געווען, ווי אַזוי איז געשען, אַז סײַ אין דער צײַט פֿון דער שואה און סײַ אין דער צײַט פֿון דעם 7. אָקטאָבער האָבן ייִדן נישט פֿאַרשטאַנען, אַז סײַ די נאַציס פֿון מזרח־אייראָפּע און סײַ די נאַציס און עזה, חמאס, ווילן אויסראָטן און הרגענען אַלע ייִדן, ווײַל זיי זײַנען ייִדן. און נישט ווײַל מע דאַרף באַפֿרײַען ארץ ישראל פֿון ייִדן. I still don't understand. איר פֿרעגט, פֿאַר וואָס די ייִדן האָבן נישט געהאַט קיין רעאַקציע? זיי האָבן גאָרנישט געטאָן? נכון. אָבער דאָס איז, וואָס זיי האָבן געטאָן, אַלץ, וואָס זיי האָבן געקאָנט. וואָס האָבן גע גע זיי האָבן נישט געהאַט געווער, זיי האָבן די די ייִדן אין ישראל האָבן נישט געהאַט קיין געווער? No, די אין קיבוץ, זיי זײַנען אַרײַן ווי, I don't know how do you, די, ניין, you can't blame them. That's, I don't know, no, there's no blame for the Jews I for am not, not blaming anyone. I am asking, You mean there, why didn't the Jews during the Shoah almost do very little to defend themselves, to react and not to let them go to Auschwitz? And the same thing, a moment, תני לי לגמור. And why in the kibbutzim, even though they were armed guards, Jewish guards in the kibbutzim, why were they surprised by an invasion of thousands of Hamas people? So what's your connection between the Shoah and October 7th? So that's exactly what I want to explain. But first of all, I am asking my question. Okay, let me try. ועכשיו First of אני אנסה, מה שלמה? First of all, all of us are waiting to the investigation committee that should be established, I don't know when, because nobody knows what exactly happened and why. And your question is the main question that this committee should answer after its establishment. But I can say, as a spectator, as a unprofessional spectator, I can say that all those יישובי העוטף, or all those kibbutzim Settlements that, around the Gaza. כן. Those kibbutzim who were on the border, they was under the conception that Hamas is, how do you call it? They say it in English or in Yiddish, מורתע. Hamas is, the discipline was that Hamas will not attack because Hamas is afraid from the power of Israel. This was the discipline. And under this discipline, several platoons, or I don't know how to call גדודים, several armed groups, armed groups were transferred from Gaza to the north because Gaza is safe and Hamas will not, will do nothing to harm Israel. And moreover, those small groups of, I don't know how to call it in English, כיתות כוננות, small of guards in the kibbutzim. Yes, in the small groups, They were unarmed, and the arm was in a special room in the kibbutz, and you have to go and to open and to take, and this, of course, is time consuming that we paid, the kibbutzim paid for this a huge price. So this is now, when you try to compare it to the behavior of Jews in the Holocaust, I think that things, political processes are not occurring suddenly. This is a slow process. We are now in a process of with a government that we cannot trust and a bad government. Are we, all of us, are we leaving the country in favor of other country, Portugal or Cyprus or whatever? No, but this is a process that has started due to this government. And the same was, I believe, in the Shoah. It's not that one morning you see, okay, the Shoah has started. You said, okay, it's not seriously, it's not serious. We can wait another month, we can wait another week or whatever. And then you find yourself captured in a situation that you cannot escape. And this is the situation now in Israel. People, you can see many people who are immigrating from the country to Cyprus and to Portugal and to Germany and other countries. Other are taking their money and putting in those countries. This is a process that you cannot ignore, but it's a slow process. And maybe after Smotrich and his gang will succeed in ruining our country, you will ask how such a clever country didn't recognize the economic Shoah that is coming. And the answer will be the same as the answer regarding the Shoah. Thank you for your listening. Okay. Can I So say one something? moment, Oh, one okay. moment, Oh, Nechama, okay. one moment. I want to say something about what Shlomo said. I will not relate to all what he said because my question goes deeper into the difference of mentality. And I will explain with the words of Yitzhak Katzenelson. But I want to quote Shlomo. Shlomo said something which need to be explained more widely. You said, Shlomo, that when the Shoah began and when in the 7th of October all began, the sentence you said at the beginning, you said it's not serious enough. And they said, I am claiming that the Jews during the Shoah said at the beginning, it's not serious because of a difference of mentality between the Nazis, the German Nazis. And in a moment, I will say, in the 7th of October, we were not prepared For the same reason, because a difference of mentality between Hamas, whose ideology was to free the land of Israel of Jews, when at the same time, Jews, and I think I am right, never Jews as Jews, not in the name of two, two, three, or 20 crazy people in the government. Jews never aimed to free the land of Israel of the Arab population. And I want to quote what I said before, Yitzhak Katzenelson. In my opinion, what Yitzhak Katzenelson said during the Shoah, when he was in Vittel, under Nazi rule, he wrote, I cannot quote him word by word because it's written. If there is a need, I would look for the exact citation, but these are his words. Katzenelson asked in Pinkas Vitel, why didn't we react? Why didn't we, למה לא התנגדנו? איך אומרים להתנגד באנגלית? Object. No, more than that. Why didn't we, Wait, oh, oppose, to oppose? Why didn't we oppose the intentions of the Nazis to kill us? This is what Katzenelson is asking in the Pinkas Vitel, because then in 1944, after he was, and I know that because he says that, he was reading Nazi German papers at that time. And there were reports about killing the Jews. And Katzenelson in Pinkas Vitel asked the question and he answers. The question was, why didn't we react? Why did we let to lead us to our death? And his answer is, and for me, this answer, which I will say in a moment, was not quoted enough in research papers about the reaction of Katzenelson in the name of the Jewish people in Eastern Europe. In other words, he said, we didn't react and we let them do what they did because in order to be conscious and knowledgeable about what the Germans are prepared to do with us, with the Jewish people, we should have had the same vicious relationship to another nation as they, and we did not. Sorry, I didn't understand the last sentence. I am trying slowly to explain that. What Katzenelson is saying in Pinkas Vitel is that the German Nazis, in their culture, it was a common knowledge and they agreed that you should annihilate anyone who is not like Jew, like you. And what Katzenelson is saying, we never had such a mentality that we should annihilate everyone who is not like us. So the killing, the killing instinct of the German Nazis was never part of the idiosyncrasy of the Jewish people. That's what Katzenelson is writing in 1944. In other words, what Katzenelson is trying to answer to my question is that there is an abyss of different mentalities. The respect, if I try to explain what he says, of the Jewish people to the life of other nations which are different from us is so great that we never were capable to think of it, that we should annihilate other nations. And if Katzenelson is right, this is, in my opinion, the big difference between German Nazis and the Jews. It's a very deep difference in mentality. And I can understand that what Yitzhak Katzenelson means has its ground in the mythology of the Germans. In the mythology of the German people, some 150 years before the modern era, there is a cult of Wotan. Wotan is the mythological idol, the mythological god of the Germans. And Wotan is the god of the Germans who operates destroying everyone who is not like the German tribes. Wotan is in the mythology of the German people, the god whom they whom they שהם עובדים אותו. What I Whom want to they say serve. is, מה? Whom Whom they they serve. serve. Right. And he is the main part of the German mythology. Many, many times before Christ. So I want to say that Yitzhak Katzenelson is not writing what he writes out of the blue, but he knows very well what the mythology, the German mythology means. And he is quoting the name of Wotan when he speaks in Salamandra about what is happening with the Germans. And there is a part there in one of the first chapters. And he writes, בוטן משתולל ברחובות ורשה. So he's naming his name, he knows what he's saying. כן, מישהו רוצה לשאול או להגיב על זה? ורה? אני יכולה להגיד שבשטח של ברית המועצות, אז קודם כל הם לפי פקט, הסכם מולוטוב ריבנטרופ, סובייטים נכנסו לרפובליקות בלטיות. והתנהגות של סובייטים היה כל כך נוראי עם אנשים מקומיים, אז מקומיים זכרו, גם אוקראינים, כולם זכרו איך התנהגו גרמנים בזמן מלחמת העולם הראשונה. וכולם ידעו שזה אנשים תרבותיים, ובטח הם היו בטוחים שהם יהיו יותר ברבריים מסובייטים. והם עוד לא, פשוט, אני לא יודעת, אני לא חושבת שגרמנים היו כל כך אנטישמיים עד שהיטלר נכנס לראשות הממשלה שלהם. בסדר, אבל אנחנו מדברים על הנאצים הגרמנים, לא על לפני מלחמת העולם הראשונה. לא, לא, אני אומרת על גרמנים ש... טוב, כולם היו אנטישמים, אבל לא גרמנים, היו יותר אנטישמים, בואי נגיד, מאנגלים או מישהו אחר. כן, אבל אנחנו מדברים על הנאצים של מלחמת העולם השנייה, לא על מלחמת העולם הראשונה. אז אני אומרת שכאשר היטלר נכנס עלה לשלטון. לשלטון, אז הוא היה לדעתי פשוט לא נורמלי, ואנטישמי אבל הוא דיבר לרגשות... פתולוגי, פתולוגי. כן, אבל הוא דיבר לרגשות הפתולוגיים של עם שלם שקיבלו אותו כאילו הוא המציל שלהם. זאת אומרת, הפתולוגיה הייתה קיימת גם בעם הגרמני, אחרת הם לא היו הולכים אחריו. אני גם רוצה לומר משהו. כן, שלמה. תראה, אני לא חושב שיש הבדל בין חמאס לבין הערבים בגדה המערבית. אין הבדל. זה, הם אותו עם, עם אותם שורשים, עם אותה היסטוריה ואותה אידיאולוגיה. כן. ובכל זאת, אני לא חושב שאני צריך להיזהר שמחר בבוקר יקומו אנשים מרמאללה וישחטו אותי. אני חושב שבכל זאת יש לי מדינה ויש לי צבא ויש לי כל מיני מערכי הגנה ששומרים עליי מפני הפראים האלה. כן. עכשיו, מה קרה בעוטף עזה? למה העסק הזה נפרם? אז הוא נפרם בגלל שמישהו רצה לפרום אותו, ומה שאתה אומר זה בכלל, זה לקצה חופש שכל שהם רצו סוף סוף להיכנס ולעשות משהו. כן. אז אני, בזה אני מסכים איתך, אבל... רגע, רגע, אני לא אומר, יש במה ששמעתי, אם זה נכון, הם מצאו בכלים של האלה שנכנסו booklets, ספרונים עם הוראות לאן ללכת ומה לעשות. נכון. זהו. נכון. אני לא בטוח שכאלה booklets לא מסתובבים גם בגדה המערבית. נכון. זה יכול להיות, זה לא. והאם אני צריך לא לישון בגלל זה? אני חושב, אני ישן טוב בינתיים, כי אני חושב שיש מישהו ששומר עליי. יכול להיות שאתבדה בסופו של דבר, אבל זה המצב אצלי בכל אופן. אוקיי. והם מצאו אַ בוך פֿון היטלער, זײַן בוך אין גאַזע. נכון. און אַלערליי אַנטיסעמיטישע כן, גם על זה דיברו. But איך וויל זאָגן, אַז מיר אַליין זאָגן מער, never again, right? מיר זאָגן דאָס, יאָ? אַלעמאָל. און, און מיר זאָגן דאָס צו אונדז אָדער מיר זאָגן דאָס צו די גויים, צו דער וועלט, צו זיך אַליין. I wonder if, ach, when we say never again and we teach the Holocaust, are we reminding ourselves or are we telling the world? Like, we know already, but we're telling the goyim. No, we are saying our decision that we will do everything which is in our power, so it should not happen again. It's a statement, כן? Of I an know, but intention. Never again, and it happened again. That's what I'm saying. It's Okay, it happened again, and this is part of my answer, because there are two mentalities, and the Jewish people never, as far as I can understand, lived influenced by the mentality that killing other nations is the solution to our nationhood. And the other mentality is what we saw in Hamas. So די ייִדן וואָס ווילן מאַכן אַן אויפֿהער צו דער מלחמה, וואָס, like, everybody's having a different opinion to stop the war, to continue the war. And וואָס טוען מיר מיט די hostages? I mean, What is your question, Nechama? I guess I'm wondering, מע דאַרף לייגן די הענט, פֿאַרלייגן די הענט און אויפֿהערן די מלחמה, אָדער צו גיין ווײַטער ביזן סוף פֿון חמאס און ביזן מיר, די תשובה, די תשובה, אויף וויפֿל איך פֿאַרשטיי, איז אין דער זעלבער צײַט דאַרף מען קומען און באַקומען די hostages און אויפֿהערן די מלחמה. נישט וואַרטן, מע זאָל ענדיקן די מלחמה און דעמאָלט וועלן זײַן די hostages. No, אָבער נתניהו אָבער מיר רעדן נישט וועגן נתניהו, מיר רעדן איצטער וועגן אײַער פֿראַגע האָט צו טאָן, וואָס דאַרף מען טאָן, כּדי מיר זאָלן ענדיקן די טראַגעדיע. צו ענדיקן די טראַגעדיע, אויף וויפֿל איך פֿאַרשטיי, דאַרף מען ענדיקן די טראַגעדיע פֿון ביידע זײַטן. באַקומען אין דער זעלבער צײַט די hostages און אין דער זעלבער צײַט אויפֿהערן די מלחמה. און די זעלבע צײַט? מה? לא שמעתי את המילה האחרונה, און די זעלבע אין דער צײַט? זעלבער צײַט, בו בזמן. כלים שלובים, מה שאנחנו אומרים בעברית. אין דרך אחרת לדעתי. אם אנחנו נחכה שנגמור עם המלחמה, לא יהיו hostages בחיים. אם אנחנו נרצה לקבל את ה hostages ולא נסיים את המלחמה, לא נקבל אותה. גם אם נרצה לסיים את המלחמה, שאלה גדולה אם נקבל את כל ה hostages. כך אני רואה את הדבר. שאלה גדולה כמה עדיין חיים. אומרים שמשהו כמו 80 וכמה, מתוך ה-133. אי וגם זה אפשר לא להאמין, בטוח. כן, מה? אי אפשר להאמין לעזתים או לחמאס, שאם אנחנו נפסיק להילחם, שהם יחזירו לנו את כל החטופים. לא, לא, ורה, אני זה לא לא עניין של מאמינה להאמין. לאף מילה שלהם. ורה, זה לא עניין של להאמין, בשביל זה יש מה שאומרים הסכם בשלבים, ועל זה אנחנו יודעים איך עושים דברים. לא עניין של פחות אמונה. הסכם אחד. הם עשו כמו שהסכמנו, אף הסכם, אף הסכם, הם לא עמדו בהסכם. באף הסכם זה לא היה. לא על אוסלו, לא על אבל אותם ההסכם הראשון. כ-100 hostages שהחזירו בהתחלה, זה היה במסגרת, אני מניח, הסכם. אבל המנה הראשונה, האחרונה שהם היו צריכים להחזיר, הם לא הסכימו. זהו. הם לא הסכימו מכיוון שהם דרשו, לא הגענו להסכם, הם דרשו הפסקת המלחמה הטוטלית. לא, לא, לא. פעם ראשונה כאשר הם הסכימו, אני לא זוכרת בדיוק איזה כמות, אבל הסכמנו שהם החזירו במנות, ככה. אז במנה האחרונה הם פתאום אמרו שזהו, הם כבר הפסיקו להחזיר. אני לא בקיא אני זוכרת את זה, אני זוכרת את זה. בסדר, אני לא יכול להגיד, מכיוון שאלה פרטי פרטים, צריך בדיוק לדעת ולראות מה קרה, ואני לא מסוגל, אני אישית, להיכנס לראות את התמונה כפי שהיא באמת קרה. טוב. כן, נחמה. לא, איך וויל זאָגן, אַז איך טראַכט וועגן די שואה, וועגן אַנטיסעמיטיזם און פּאָגראָמען און, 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 און די, עס איז געווען שרעקלעך, די, פֿאַר, פֿאַר די שואה, פֿאַר די ייִדן אין פּוילן, און, און אוקראַיִנע און, און, און ליטע, מײַן מאַמעס, מומעס, זיידע, they ran him over מיט אַ וואַגאָן. I mean, just, you know, זיי האָבן, זיי האָבן אים דערהרגעט, they ran him over אין, מיט אַ וואַגאָן, מיט אַ וואַגאָן, a wagon, a wagon. אַז דאָס איז געווען געוויינטלעך, usual. אַז די ייִדן האָבן געווען צוגעוואוינט צו דעם. דאָס איז, וואָס מיר האָבן געלערנט אין שלום עליכם. עס איז דאָ אַ גרויסע דיפֿערענץ, ווען אַזוינע זאַכ, אַזוינע זאַכן זײַנען געשען דאָ און דאָרט. און פֿון דער אַנדערער זײַט, ווען איר האָט a systematic annihilation of Jews, כמו בשואה. Yeah, but they were used to it before. It came to They were used to to think which were happening here and there, but not to a planification to kill all the Jews. They were not used to that. The Shoah is the first time that such a thing happened. They Well, were not used to mass annihilation in a systematic way without exception. So Katzeneln's, Yitzhak Katzenelson is saying that they went like sheep to the slaughter. Why didn't they oppose? מה- עוד פעם, אולי תגידי את זה ב... יצחק כצנלסון האָט געמיינט, אַז די ייִדן ווער, ווער, יצחק? כצנלסון. כצנלסון האָט כן. געמיינט, אַז די ייִדן זײַנען געגאַנגען, like to the slaughter, like sheep, ווי שעפּסן, צו שעכטן, צו, yeah, you know what I mean? They were like Yes. sheep. So That's what what is your I'm saying, I think that's terrible. I think some opposed, but they were shot anyways. They were shot in a pit. They were sent to נכון. Auschwitz. I mean, כן. What could they do to oppose other than maybe That's say exactly what Katzenelson is trying to explain. Why didn't they oppose? But what could they do? They didn't have an army. They didn't have a land. They were second, third, fourth class citizens. They weren't Catholics. They weren't Germans. I mean, I'm just like, what could they do to show their humanity? Like it was past the point where they're like, what could they do? What could they have done? That's what I'm Katzenelson is asking. not blaming the Jews because they did or didn't do anything. He's trying only to explain why the Jews didn't organize to oppose during the Shoah every stage of what was happening. זה הכל. So the same question is for October 7th? Why wasn't there better opposition, more opposition, better preparedness? Right? I don't know if we'll ever know the answer. I don't know. The answer of Katzenelson is that if we would have been like the Nazis and we had the killing instinct to annihilate other nations, we perhaps could understand what will happen with us. So do we have the, Katzenelson, one moment, but Katzenelson says, that's what he says, we had not the killing instinct to annihilate other nations. So And do we because of that, our mentality didn't prepare us to defend ourselves in real time. כן, נחמה. No, so we didn't, we still don't have that, the killing instinct, but maybe you think that we do. Do we have the killing instinct or do we? No, not at all, because Oh, so we can never, we can't ever overcome that. Right? I Overcome mean, what? Overcome people who wants to kill other nations? Well, I We mean, are perhaps learning, and this is why we have a צה"ל, an army in the state of Israel, because we say to ourselves, we will try never again to be caught with the trousers down. But there are Israelis and who all want to, like, Smotrich and In every nation, you can have people like that. This does not tell us who is a Jew. If we go back to Strigler, If and we go, maybe, one moment, and maybe that in a moment when we will go back to Strigler, we will understand reading further why also Strigler is learning that the Jews are a different, have a different kind of mentality, which does not prepare them to conquer other nations and to kill other nations. שלמה, רצית להגיד משהו. לא, בסדר, אני... בואו נחזור לשטריגלר לרגע ונמשיך לקרוא. Okay, and wait a minute, I have to find it. כן, Just a second. תנסי למצוא את המקום Let's see. איפה שהפסקנו. השעה 7:01. Stigler. Okay, wait, I just have to put it on the computer. Try to tell us which page and which line. You have to wait a minute until I get it on the Okay, screen. I will wait, I'm not but- ready. but I think that Strigler's article, as we will see when we go and read more, is very pertinent and very important even for the discussion we had until now. Because Strigler, in his article, tries to explain while declaring where there is a Yid who is a Jew from the Jewish point of view, what kind of mentality builds the Jewish identity of the Jewish nation even today, as centuries ago also. What Strigler is trying to explain is the quintessence of what is to be a Jew. And of course, he will not claim that to be a Jew is to kill other nations with other cultures. In other words, to be a Jew is not to be a Nazi German. This is exactly the opposite of being a Jew. And even today, I don't know if you realize, Germany is full of Nazi ideology and of people who don't know otherwise but to erase anyone or any nation who is not like them. Plurality, pluralism, זה לא מה שהעם הגרמני מצטיין בו. But בפלורליזם זה מה שהעם היהודי צריך אם הוא רוצה לחיות בעתיד ארץ ישראל ביחד עם עמים אחרים. אבל הוא צריך את זה, העם היהודי, לא כדי לחיות בלי מלחמה בארץ ישראל, אלא מכיוון שלחיות עם עמים אחרים על אותה ארץ זה חלק מהמהות של להיות יהודי. זה מה שאולי יתברר כשנגמור לקרוא את המאמר של שטויבנר. כן, מצאתם? אבל כשאתה מסתכל בתנ"ך למשל, כן. אני לא זוכר עכשיו את הדוגמאות לאשורם, אבל אני זוכר שיש עממים שגרו בארץ, הפריזי והגרגשי, ואני כבר לא זוכר את השמות, שהייתה מצווה לאבד ולהשמיד אותם. בזמן שעם ישראל בא להתנחל במקום איפה שהיה תפוס, זה נכון. נו, כן, אבל לא כתבו, תשמע, תגרש אותם, תתנחל באדמה, תשמיד אותם. זאת אומרת, השאלה, מי השאלה היא... שקובע, סליחה, כן. מי שקובע שאצלנו העסק הוא נקי ואנחנו לא משמידים ואנחנו לא אכזרים, כשהוא קורא את ספר בראשית הוא מגיע למסקנה אחרת. בסדר, אבל אנחנו חיים כיום לא בתקופה של ספר בראשית. התנ"ך הוא אמנם מסמך מייסד של הזהות היהודית, מסמך היסטורי, אבל מאז אני חושב שלהיות יהודי קיבל כמה וכמה תפניות שאנחנו לא נסוגים מהן. אבל גם לגבי הגרמנים, אתה הולך למיתולוגיה הגרמנית, אתה הולך רחוק מאוד אחורה. כן. אז למה אצלנו אתה לא הולך אחורה? לא שלי יש, לא, אני לא חושב שאצלי מקננת איזושהי שאיפה להשמיד עמים אחרים, לא, בכלל לא. אבל יחד עם זה אי אפשר להתעלם שכשאתה לוקח עם ואתה מסתכל על השורשים הרבה אחורה, אתה מוצא גם אצלנו כן, אבל העם נטייה להשמדה. הגרמני, העם הגרמני עשה את זה עכשיו. כן? זאת אומרת, העם הגרמני היה נאמן להיסטוריה שלנו היום. נכון. אי אפשר להגיד את זה על העם היהודי. כי לא הייתה לו הזדמנות, אני יכול להגיד, זה מה, אם אני טוב, רוצה זה, להיות קטגור. בסדר, לא הייתה לו הזדמנות, אז אתה צריך להוכיח שאם הייתה לו הזדמנות, הוא היה עושה את זה, בסדר. ובזהות היהודית ובמנטליות היהודית, אני לא רואה שהיה, שאנחנו חיפשנו הזדמנות לבטל עמים אחרים. טוב. כן, האם מצאתם? כן, כן, וירה וואו האלטן מיר. איזה עמוד? I'm on page 6 now, on my שורה on my copy. שורה? Maybe page 6, 7? Yeah, 7, okay. איזה שורה מלמעלה? Did we start גימל? I don't, Section גימל? No. ביקשנו לעשות סימן אז, מישהו עשה סימן? אני עשיתי, עשית אצלך. Yes. In גימל, Yeah. איפה עשית את הסימן, ורה? The third paragraph in גימל. תגידי עמוד ושורה מלמעלה. No, no, לא עמוד, אצלנו עמודים שונים, אבל paragraph שלישי. Okay, oh, so it's פרק שלישי. ג' paragraph שלישי. וואס, וואס. Oh, וואס, okay, we, okay. אוקיי, כן, נחמה, חלק בבקשה. הראשונה, הראשון קרא אמי, אבל עד נקודה ופסיק. אבל תתחילי מוואס. Okay. נחמה, בבקשה. Okay. וואָס לענגער אַזאַ סתירה? האָט זיך בײַ אונדז אײַנגעבירגערט, אַלץ מער האָט זי אונדז פֿאַרוואַנדלט אין רעאַלע, טאָפּלצונגיקע מיסטיקער. תנסי לתרגם שתיים שלוש מילים ביידיש. כן. I don't know what סתירה means. I should know. Contradiction. Oh yeah, we had that last week. סתירה is contradiction. Okay. וואָס לענגער אַזאַ סתירה? What more is, or The more such a contradiction existed, האָט זיך בײַ אונדז אײַנגעבירגערט, כן. אַלץ מער האָט זי אונדז פֿאַרוואַנדלט אין רעאַלע. All the more. לא, אין רעאַלע מה? אין רעאַלע טאָפּלצונגיקע מיסטיקער. כן. You want me to finish? Because it's like a semicolon. No, I want you to translate what you read. Okay. All the more פֿאַרוואַנדלט, to change or to transfer? No, No, פֿאַרוואַנדלען פֿאַרוואַנדלט? To made us to become, אבל איזה סתירה, על איזה סתירה מדברים? קודם כל צריך להבין על איזה סתירה מדברים. I don't מי יכול remember. לעזור? ורה שלמה. וואָס לענגער אַזאַ סתירה. טוב, אני אגיד, זה קשור למשפטים קודם. אם אני זוכר, שטרינגלר מדבר על זה שהייתה סתירה בין מה זה להיות יהודי במשך centuries, לבין מה זה להיות יהודי בימינו. זה לא בדיוק אותו דבר. וכמה שה contradiction הזה, השוני, בין להיות יהודי במשך דורות, לבין מה זה להיות יהודי בימינו, כמה שהסתירה הזאת הייתה יותר גדולה, זה הפך אותנו למשהו שקשור למיסטיקה. המשפט הבא לך. אין ירושה־מאָנער, וואָס ווילן נאָך ירשענען, דאָס פֿאַרמעגן דעם אייגענעם טאַטן נישט אָנערקענען. תמשיכי. No, it's a נקודה. לא הבנתי. עס איז סוף זאַץ. It's a full stop. Yeah. It's the end of it's the end of the אז sentence. תתרגמי שתיים שלוש מילים. I don't know what ירושה מאָנער. I don't know what מאָנער is. I'm sorry. I'm stuck on words. You shouldn't be sorry because this is the work we are doing now. מאָנען, when you come to receive a debt from someone. איך אומרים מאָנען באנגלית? To encase a debt someone owes you. ירושה־מאָנער means Strigler, those Jews who have an exigency, you should accept the inheritance of centuries. So those traditional Jews who say that to be a Jew is to be like in the past, Jews behave, תמשיכי. אין ירושה־מאָנער, וואָס ווילן נאָך ירשענען דאָס פֿאַרמעגן דעם אייגענעם טאַטן נישט אָנערקענען. So the ירושה־מאָנער, those who want to be Jews like in the past, but at the same time, we are speaking about the contradiction. They don't want אַנערקענען, to recognize their own father. Which means from one side, they want to be Jews as in the past, but from the other side, they are reformists and they don't want to recognize the traditional texts of Judaism. They want to make a Judaism which is modern and different. And the contradiction is that they say we should be Jews like in the past, but they are building a Judaism of the present. This is the big contradiction. המשפט הבא, נחמה. אמת, אויך די הײַנטיקע ווערטן האָבן געהאַט אין זיך ייִדישע מסירת נפש. תרגום. אמת. Indeed, or It is true, true. true, truthfully. No, not truthfully. It is true that. Oh, okay. Also, the תגידי present. ביידיש שתיים, שלוש Oh, מילים. אויך די הײַנטיקע ווערטן. ווערטן, תרגום. Also the present Values of today. Today, the values Also of the today. Values of today, how to be a Jew. The הלאה. Contemporary. The contemporary values, how to be a Jew. תמשיכי ביידיש. ווערטן האָבן געהאַט אין זיך ייִדישע מסירת נפש. תרגום. It's very difficult for me. The contemporary, I will help you, the contemporary values of today האָבן געהאַט, they had in themselves מסירת נפש. ייִדישע מסירת נפש. ייִדישע מסירת נפש. So the contemporary values were also full of Jewish devotion. תמשיכי. נאַציאָנאַלן טראַגיזם און דערהויבנקייט. רגע, רגע, נאַציאָנאַל מה? טראַגיזם. טראַגיזם. Ah, so the contemporary values, let's say, of Reform Jews, had also national tragism, national tragic. מה עוד יש ל-value של today? תמשיכי עוד קצת. און דערהויבנקייט. און דערהויבנקייט, the values of today, which are different of the past, have had also דערהויבנקייט. דערהויבנקייט means high Elevation. To high the elevation. כן, משפט הבא. דערפֿאַר, זייער מאַגישער צויבער. דערפֿאַר זייער מאַגישער צויבער. Because of that, because also the values of today have some very important Jewish aspects, דערפֿאַר זייער מאַגישער צויבער. Because of that, זייער צויבער, הקסם שלהם המאגי. So they are, הם מושכים יהודים של היום, גם אם הם לא כמו היהדות מן העבר. משפט הבא. עס איז אַ פּסיק. וואָס איז בכּוח געווען צו געבן אַ גאַנצן דור דעם פֿול אידעאַליסטישן אינהאַלט. Okay, so דער מאַגישער צויבער, המשיכה המאגית של ה values האלה המודרניים, נתנו אַ גאַנצן דור ל generation, ל a whole generation, איך זה ביידיש? דעם פֿול אידעאַליסטישן אינהאַלט. So those contemporary values gave a whole generation a content which is idealistic. For instance, I say to be a Reform Jew is for Reform Jews an important way to be Jewish. המשפט הבא. Also the Reconstructionists, the Reconstructionists. The different ways of defining yourself as a Jew. המשפט הבא. אָבער דער דאָזיקער כּישוף האָט נישט געקענט בלײַבן אויך בײַם קומענדיקן דור. או, ואז שטריגלר אומר, עם כל הכוח, with all the strength of these new forms of being Jewish, it was enough for one generation of today. But it has not enough strength for the coming generations. And this is a very important and interesting saying. In the moment you build a new identity, how to be a Jew, detached from the original values of being a Jew, maybe it will be enough to define yourself as a Jew in one generation of today, but it will not be enough to hold strength for your children and your grandchildren. This is a very important argument Strigler is saying here. What he's saying is that you cannot define who is a Jew every time anew, in a new form, which is detached from the original and basic premises of Judaism. שלמה, מה אתה אומר על זה? אני שומע, אני לא יודע, זאת ארגומנטציה קצת קשה. אוקיי, ורה, מה את אומרת על זה? אני חושבת שהוא כתב האמת, תמיד זה היה ככה. אולי תסבירי למה תמיד זה היה ככה? כי לא קל לשמור את המסורת היהודית, כי יהודים תמיד היו שונים מאז שהם יצאו לגלות, מאז שכבר לא הייתה ליהודים מדינה שלהם, אז כן, לשמור על. בואי נגיד, היה להם קשה לשמור כאשר כבר לא היו מרוכזים בארץ אחת. כי מדינה זה לא בדיוק, כן, אוקיי, הלאה. אז תמיד ככה הם היו זרים בכל הארצות איפה שהם היו. זהו, אז מי שרצה לשמור, מי ש ולהיות כמו שהדורות הקודמים, אפילו על דת, בואי נגיד, לא, אפילו לא על דת, על מסורת. זה מה שהיה בדם יהודי, מה שנקרא. אז כאילו הם פגשו תמיד, היו פוגשים, נפגשים, איך זה, עם התנהגות מהעמים השורשיים שם במדינות, תמיד היו נותנים להבין ליהודים שהם שונים, הם זרים, ולא שרצו לקבל אותם כל כך. עכשיו ורה, במילים אחרות, ואני מתייחס למשהו שאמרת בהתחלה, מה ששטרילר כנראה רוצה להגיד, שכדי לשמור על הזהות היהודית שלך, אתה לא יכול כל שני וחמישי לשנות את מבנה הזהות. השעה 7:26. כן. כן. ונחמה, המשפט הבא. Yeah. איך וויל זאָגן עפּעס. כן. איך הער, אַז ורה האָט געזאָגט עפּעס וועגן די דער מדינה, יאָ? כן. און אין אָנהייב פֿון שטריגלערס essay, ער האָט יאָ געשריבן וועגן די מדינה, אָבער עס מאַכט נישט אויס וועגן די ייִדן זײַנען אין די מדינה אָדער אַרויס אָדער אַחוץ. ער שרײַבט וועגן טראַדיציאָנעלע אין דער פֿאַרגאַנגענהייט און נישט צו ענדערן. איך מיין, אַז ער רעדט נישט נאָר ייִדן אין די מדינה, ער רעדט וועגן ייִדן. ער רעדט וועגן ייִדישקייט. ייִדישקייט און איצט מיר האָבן Reform און חרדי און religious Zionists און חילוני און mixed marriages, אַז איך גיי צוריק צו זיידעס און אייניקלעך, right? איך האָב דאָס געזאָגט, אַז I don't think he's talking specifically about the Jews in Israel. He's talking about, yeah, that's what I אמרנו think. וועגן But ייִדישקייט, כן? Yeah. ווײַל דער גאַנצער אַרטיקל, אַ פֿאָלק מיט אַ פֿראַגעצייכן, רעדט וועגן ווער איז אַ ייִד און נישט וווּ וואוינט אַ ייִד. נאָר וואָס כאַראַקטעריזירט אַ מענטש, וואָס פֿילט אָדער זאָגט, אַז ער איז אַ ייִד. און וואָס עס כאַראַקטעריזירט אים איז נישט וווּ ער וואוינט, נאָר וואָס איז זײַן mentality. און וועגן דעם וועט ער שרײַבן באַלד אין אַרטיקל ווײַטער. און מיר וועלן דאָ זיך אָפּשטעלן. Okay. עס איז שוין 7:30 באַלד. יש שאלה, קומענטאַר עד עכשיו? אז אנחנו נעצור כאן. Okay, can I stop the recording? כן, וניפגש.